Esilĩlw'e 43 ma maandamano ma kũsukumĩa kũtheea kwa mathooa ma mauta ala matwaiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo na mekiwe mbĩnĩ mũthenyanĩ o ũsu wa ĩyoo nĩmaumĩlw'a mbee wa koti wa Masakũ na masikatĩwa kwa mavĩtyo ma wanangĩko wa malĩ. Esilĩlw'a aa mavikw'a mbee wa Chief Magistrate Honourable James Ombura, ũla wanengane ĩvinda ya mĩthenya 3 vandũ va mĩthenya 5 ĩla ngalĩko ya ũsikatani yĩkũlĩtye nĩ kana ĩtwaĩsye ũkunĩkĩli na kũmbany'a ũkũsĩ wa kwĩana vala yu esilĩlw'a aa mekũendeea kũvingĩwa selinĩ sya volisi. Dan. Esilĩlw'a 43 ma maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo mavikw'a kotinĩ mbee wa Chief Magistrate Honourable James Obura, ũla wanengane ĩvinda ya mĩthenya 3 nĩ kenda ũkunĩkĩli na ũkũsĩ woswe. Order that the suspects be detained at Machakos Police Station and to be formally charged in court on Monday. The minor suspects among the respondents to be identified and to be remanded at the nearest remand home with a further order that their ages be assessed and reports be filed in court. O na wĩ o vo, wakili Jackson Kala, na ũla evikĩte kũtetea aa, nĩwaelesye kana nĩmekũendeea na ũmatetea na kũĩkĩĩthya kana aki nĩyakwatĩkana. Kiongozi wa mashtaka endaa maendee na kũiwa volisi vandũ va mĩthenya 5, mĩthenya 5, 5 working days. Kwoou endaa maiwe kuma ũmũnthĩ mpaka wa kana kyumwa kyu kĩngĩ. Lakini twang'ang'ana twatetea, twamaiwa mpaka wa kwambĩlĩĩlya. Wa kwambĩlĩĩlya nĩw'o makoka kwosa ĩla yĩtawa plea, kũsomewa mashtaka, kenda tĩmanye kĩla ũmwe asikatĩwa na kyaũ. Ũmũnthĩ kĩla maete nĩ kĩndũ kĩtawa kwa mĩao miscellaneous application. Miscellaneous application nĩ kũvoya koti yendee na ũmaia, nũndũ katiba keasya ndũtonya kũia mũndũ volisi mbee wa masaa 24 kuma wamũkwata. Ũũ ũkwa ĩtina wa kwĩtha amwe ma ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ maendee na ũtalany'a wasyo wa kĩtai na maandamano ala manatwaiwe mũthenya mũima kuma masaanĩ ma saa 6 nginya masaanĩ ma wĩoo mũthenyanĩ wa ĩyoo. Katĩ wa atandĩthya ala maendee na ũtalany'a wasyo nĩ evo athoosya ma pizza, maluu na syĩndũ ingĩ ila inavithũkĩiwe na kũĩwa nĩ aandamani, o ũndũ ũmwe na kũkimanga ioo sya viasala syĩ kĩvathũkany'o. Mani wa soko ĩno na business community, kusema kweli, kĩndũ kyu ti kĩseo. Ndesĩ waisya ioo ii syĩ vaa Family Bank nĩmanangie, masyoka makima supermarket ĩya, ve loli vaya yĩsembete yĩkimwe kĩoo. Ĩvaa nĩmaie pizza, na vaa manywa soda na moa ĩ fridge. To check on our windows, zingine zimepasuliwa. The goons wengine wali penetrate into our premises, wakatuibia some of the products zenye tumekuwa nazo. We lost some pizzas, sodas, hata viti za kukalia zingine zimesonga. Apart from kujituma, pia tuna struggle na maisha, lakini bado despite hiyo kujituma yote hakuna. Juu ukiangalia things the way they are, vitu ni mbaya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.